Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie aengx daaih lamh nyei biouv ndeic orqc. Yie aengx ziux deix clip video bun mienh muoz-doic mangc oc. Ih hitv naaiv lungh aanx naaiv orqc, a'ndorm yie daaih ndeic liuz yie maiv ziangh hoc ziux clip video. Ih zanc naaiv nyanc liuz hnaangx lungh aanx zanc yie aengx daaih ziux deix clip video bun mienh muoz-doic mangc oc. Ih zanc naaiv yie yiem lamh nyei ndeic naaiv nyei nqa'haav nqaang naaiv lamh nyei biouv jungx joih nyei. Ih zanc naaiv aengx ganh nzong oc. Dongh mba'hnoi yie ziux dongh wuov, wuov nzong wuov lamh nyei biouv aengx maaih jienv biangh wuov naaic nzong naaic yie mbuo gaeqv ziangx aqv. Liuz ih zanc naaiv yie mbuo suiv daaih gaeqv ganh nzong aqv orqc. Mv nzong naaiv ninh biouv aengx gauh hlo, biouv ninh aengx gauh nzueic oc. Liuz yie aengx dorh mienh muoz-doic mingh caux yie mangc wuov lamh nyei biouv, mangc gaax mv nzong naaiv lamh nyei biouv lomh haaix hnangv haaix nor orqc. Liuz aengx caux jienv yie mingh zoux gong oc. Gan jienv daaih oc daaih. Mienh muoz-doic aac, ih zanc mbuo buatc jienv naaiv benx lamh nyei biouv nzengc oc. Liuz mv baac mv zeiz daan yie mbuo nyei ganh, maaih dieh buonc nyei caux jienv yie mbuo nyei deix dien hnangv oc. Yie mbuo nyei mv camv. Ih zanc naaiv mv deix nor yie mbuo nyei lamh nyei biouv. Mienh muoz-doic aac, ih zanc naaiv yie mbuo nyei ndeic-hlen maaih ganh buonc janx ninh mbuo gaeqv biouv oc. Liuz yie daaih ziux deix bun mienh muoz-doic mangc, mangc gaax janx ninh mbuo hnangv haaix nor gaeqv biouv oc. คนเดียว อ๋อ แยกคนเดียวเนาะ มันได้กับมันไอ้เนี่ย ไอ้ชาน เล็ก อันนี้มันยาวเนาะ ฟันมันอะ ซี่มันอะ ซี่มันสองหุนเนี่ย ซี่มันยาวสูง บ่ต้องเอาให้ถี่ล้ำเหลือก็ได้ ของเจ้าเขาเอาเล็กจด เล็กจด อัน จดปากกันน่ะ จดปากอะ มันก็ได้อยู่ เจ้า หลังชมนี่อยู่เนาะ บ่ต้องเอาห่าง บ่ต้องเอาถี่ล้ำเนี่ย เอาจนมาหน่วยนี้หลอดขวางก็ได้เนี่ย เออ เอา บ่ต้องเอาถี่ล้ำ อันนี้ถี่ไป อันนี้ถี่ไป ถี่ไป แกน้อยมันลงหมดอะ ถ้าเอาห่างนี่ คนแกน้อยมันออก ก็ปล่อยมันติดขวางกะ มันไว ถ้ามันเป็นกอง เป็นกองนี่นะ แล้วเป็นปุ๊ก เป็นปุ๊กนี่นะ พอ ม่วน นี่มันเหี่ยเนาะ ลองแกง เราคือการใส่อะ มันง่ายอะ แล้วก็มากำไว้มันออกนิดหน่อยอะกะ แล้วก็ปะลง โอ้ สบาย เคยใส่สักเดือน ได้มากี่ปีแล้ว อีกหมดอะ นี่อันใหญ่มาครับ ในเมืองยืมมาปุ้น อันนั้นใหญ่เกิน หมอเพชร นี่ได้สองคนเนาะ สองคน ข้างเพมคน สองคน อันใหญ่นะ สามีคนนี่มา อ๋อ ข้างสามคนเลยเนาะ แล้วมันเป็นแค่สามคนนั้น มันเป็นกองลำไยอะ มันไม่ได้อยู่ได้นอกจากยืนน่ะกะ อ๋อ แต่มันยืนเนาะ บ่ไหวอะ ก็นั่งอะ ไปนั่ง ไป Ih zanc nzong naaiv lamh nyei biouv hlo hlang, hlo hlang nyei hnangv nor. Liuz oix zuqc nongc wuov te naaiv, te gaeqv lamh nyei biouv nyei te hnangv nor oc. Nongc yietc diuh hlauv liuz, naaiv mbuo zorqv wuov ndiangx daaih borng jienv hnangv nor caaiv. Te hnangv nor liuz, wuov mbuo zorqv daaih buangc jienv nor, mbuo zorqv naaiv i diuh hlauv naaiv daaih caengx jienv, caengx jienv liuz nor ninh jienv aqv. Liuz mbuo ziouc faaux. Naaiv yie mv haih faaux lorqc, naaiv nyei m'jangc dorn faaux hnangv. Naaiv te maiv doic haic oc. Mbuo m'sieqv dorn nor maiv doic faaux, nduqc diuh hlauv hnangv. Faaux naaic haih butv m'zing hmuangx nyei. A'ndorm yie mbuo gaeqv duqv 12 mbuoqc. Ih zanc mv nzong naaiv mv baac ninh ganh cuotv oc. Yie mbuo mv duqv fuqv ndie, ninh ganh cuotv daaih. Cuotv mv nangc camv, cuotv mv buangv, mv buangv wuov ndiangx. Liuz ninh biouv hlo gorx nzueic gorx. Biouv nzueic gorx. Ih zanc mv nzong naaiv hlo haic oc, mangc ga'naaiv. Wuov biouv hlo gorx. Ziangh joih ziangh joih nyei hlo gorx. Mangc gaax mv dorh. Hlo haic oc. Nzueic gorx hlo gorx. Ndoh. Hutv leiz. Hutv a'hnangv ga'daaih lorqc mborqc. Gengh tangx. Ngaih ขนาด Double AA. Ih zanc naaiv yie mbuo nyei benx tongv, liuz zorqv heuc ding mborng jienv hnangv nor. A'jang wuov janx nyei wuov, ninh mbuo aengx zoux ganh nyungc. Ih zanc naaiv nyei naaiv yie aengx zoux ganh nyungc, yie zorqv daaih ding daaih bangc naaiv tongv ding jienv, zorqv heuc ding mborqv wuov, ding jienv ndiangx liuz, zorqv ndiangx ding jienv naaiv tongv, aengx ganh nyungc, aengx ganh nyungc deix. Ih zanc naaiv hmuangx aqv, yie mbuo dorh mingh maaic aqv oc. Yie mbuo gaeqv duqv cie hnangv nor naaiv i cie, a'ndorm duqv yietc cie, liuz ih aanx naaiv aengx duqv yietc cie. Mbuo mingh mangc gaax ih hnoi yie mbuo gaeqv daaih maaic duqv mbu'ziex nyaanh oc. Gan jienv daaih oc daaih. janx zorqv biouv daaih hnangv nor lorh cuotv daaih dapv jienv saah, yietc norm saah yietc norm saah, yietc norm saah yietc norm mbeu oc. Liuz jaax-zinh naaic mv fih hnangv. Ih hnoi naaiv mbeu si duqv biei norm mbaatv, mbeu mbi duqv 12 norm mbaatv, mbeu e duqv 22 norm mbaatv lengh. Liuz mbeu AA duqv 35 norm mbaatv oc. Ih hnoi naaiv aac. Naaiv mienh muoz-doic aac, ih hnoi yie mbuo gaeqv duqv 400 kilogram oc. Liuz yie mbuo maaic duqv naaiv 63,341 norm mbaatv oc. Ih hnoi naaiv aac.